Salom hammaga. Biz fotosessiyaga keldik. Bu bizning oilaviy birinchi professional kameraga fotosessiya. Fotosessiya qilish uchun kiyim, soch, kosmetika kerak deb o'ylab, bu fotosessiyalarni har doim orqaga cho'zurardim. Bu safar kayfiyat zo'r bo'lishi kerak, charchamagan bo'lishi kerak. Нет, да ты что, крабиков видела? 6 штук? Крабик короб доказал. И бу фотосессия, лекем бу сафар, кича кучуке гамза, янги уйге, кич ухла гамза, болла чарча яни да. Лекен эртелап, алты да турып. Винац ушу. И бу сафар, машу матрицаны йоргим келді. Яни и фотосессияны гаплашып қойурдым. Бу қызы вақты бар екен де, фотографы вақты. Даже короткен бусес, умуман хич нема кымадым. Чунки эртелап ухлап қамыза да, эртелап тұрып зорғы. Тез-тез-тез киев алдик, хамамыз. Это крабик? Матрица деген нема, бізден арқыгі сұра деген қанағдан микроалик. Қулес, киімам барып сатып алмадик. Ады бүйімізден нема бусы. Чарчоғыны ям, хич немеге қарамастан, барлығымыз че, машу тәжірибаны соға қылдық. Фотосессия идеальный оттымы, отмадымы білмеймін, чүнке мәні хайолымда идеальный фотосессия хақыдаге образым юғыды. Яни хайот нұма берсайам, оны миннатдорчылік білін, құрсанчылік білін қабул қылышке тайор едім. Біз әні нұма бақытсыз қылады, біз қачан ке қанақа болыш керек деп олдыңдан ұнарсаға шартлік қойуасек. Бізі бірінші мартта айнан ойлави 5 таламыза 2 сауатли фотосессия болды да. И парзантларым жүдейім қиналышты, чүнке камераге ойна алышмейді, ойла маска тақшамейді, екемізі ойла білін келішке қаракет қалдек, деке шына қанге зор фотосессия болды. 2 күндан кер асыларды көрсетамай құрсам машу тәжебат. Ишна как хурсаман, бу фотосессия я даже чарчаган бу самам, розовый яным ге, бор яным изге. И влез мы бринч марта шу козги язла мады яным, да уйету дадей пархал ким боли шикери, чроли чикады, иладжи бусы бороб шопинг келеле да удады. И мэн хичам шу фотосессия учуна лагада шопинг калышке, шопинг бзадна уйемыздан бір ярым саат я узада калышке хохшым бумады. Вақтым болмайды, ва чузыл орды, кейін, кейчі, ие дедім, немеге біз шопинг қылышымыз керек, хоқшымыз келді мін, мадыр хоқлиымыз ама, неге ұнарсы хоқшымыз үчін, яны тайоргарлик көрішіміз керек, хоқшымыз амалге ашырышы, чон дедім де, йоқ, хоқш келді мі, уже тайорсыз дегені, уже хазыр шу ерді, ұшан арсаны қылышке тайорлик бар дегенім. Біза үнге тәйірләніш кереді, мұраккабләштіріп, келіжекке ұтық баламызды. Үшінші мақұрсама, ұмыман шуб матрицаны георгенімге. Үйді бар кейімілі білін, үш қыл кейім образ қылдік. Ибар кейімілі білін қылдік. Да, идеал, но идеал болды ма, білмейм, аузы қанақы профессионал фотосессия болады. Унысыны білмейм, шүнчекі бар оқымны ұзымыздан отқызурдік. Барыны ең бар. Асасызы фотографам шында топылып қолды, объявление чықып қолды, қыдырып, қыдырышке, вақыт кетмәді де. Неч болсам, 400 мен қызам, өзім муамаласы еқті. Инстаған сразы езілдік. Білесімін, қоқыш келді ма? Үнге тәйір келдік көріш керемесі. Амалға ашырыш үшін келді.